Ma è una cosa orripilante, c'è l'ombra che mi metto lì E' orribile Madonna Muovila un po' No, io non lo tocco C'è A me mi sa che ce n'è un'altra che è più grande Dove? Sono tutte e due grandi Questi qua che si vedono su Norma mia Sto attendendo l'evasione Questo lo mettiamo su internet Sì, quello che c'è sotto mi sa che è più grande Sì, quello che c'è sotto mi sa che è più grande Mamma mia